Warga desa Margo Rahayu, Kecamatan Simpang Pematang, Kabupaten Mesuji memprotes usaha tobong arang di lingkungan mereka. Asap pembakaran dianggap sebagai penyebab batuk dan kawasan sekitar tidak sehat lagi seperti sebelumnya. Usaha tobong arang tersebut baru buka 2 bulan lalu dan warga sekitar merasa tidak memberikan izin lingkungan karena terlalu dekat dengan pemukiman penduduk. Selain itu, warga menilai teknologi asal jadi hingga asap mudah terbawa angin dan menyebabkan polusi udara. Udah 1 bulan lebih, Pak. Itu Sesak napas itulah, Pak. untuk anak-anak sendiri bagaimana, Pak? Apakah batuk-batuk, sesak napas gimana? Ya, batuk-batuk, sesak napas juga anak saya. Di mata pedih atau enggak, Pak? Pedih. Pedih. Sebelumnya udah ada izin dari lingkungan belum, Bu? Kalau masalah itu saya belum tahu, Pak. Soalnya kan saya sendiri nggak mengizinkan. Nggak Gitu loh. mengizinkan, Bu, ya? Tidak Itu tiap mendatangi hari ya, apa? Asap itu ya setiap hari dong, 1 kali 24 jam. Full Satu itu ya? tungku itu bisa 7 hari, Pak. 7 hari. Iya. Berarti Ibu sehari-hari di sini cuma dampak polusi udara, Pak, ya? Benar sekali. Bu, dampaknya dengan adanya asap ini Ibu merasa gimana, Bu? Merasa nggak nyaman, Pak. Gak nyaman. Mau bernapas saja nggak enak. Saya Harapan pengennya itu ya dipindahkan lah, Pak. dipindahkan. Jangan di dekat di pemukiman kayak gini. Sangat nggak enak, mengganggu pernapasan, Pak. Resah nggak sih, Bu, ini, Bu? Resah banget. Resah banget. Apakah sudah ada laporan, Bu, ke pemerintah ataupun kemana? Sudah dari awal dari Pak RT sampai Pak RK, Pak Kades sudah diberitahu dari awal. Ini jarak pabrik dengan rumah Ibu berapa meter nih? Itu sekitar 25 meteran. 25 meter ya? Iya. Dampak sekali, Pak, ya? Oh, banget. Banget. Bau yang menyengat ini. Perwadi pemilik tobong arang mengatakan ia sudah mendapat izin dari Pomong setempat untuk mendirikan usaha tersebut dan mengaku tidak memiliki izin usaha resmi karena merasa awam dan tidak mengerti hukum untuk pengurusnya. Sekitar 2 bulan. Sekitar 2 bulan berjalan ya. Untuk situs web dari pemerintah sini sudah adakah, Pak? Ya, kita udah minta izin intinya sama kepala desa. Kan? Kalau masalah pemerintah kita itu orang awam, Pak, nggak tahu. Siup kah? Belum ada, Pak. Belum ada. Makanya kita itu mendirikan intinya usaha bikin tobong arang ini kan. Kita nggak tahu masalah hukum kan. Intinya kita itu buat aja lah. Itu loh. Ini berapa orang kah untuk membuat ini, Pak? Berapa tim kah? Kalau pembuatan ini otomatis sekitar orang 6, Pak. Kayu sendiri dari manakah, Pak? Pembeli? Ya kita beli, Pak. Dari masyarakat. Iya, Pak. Untuk penjualan arang sendiri kah dijual ke manakah, Pak? Tempat agen. Pak, agen ya? Iya. Dari Mesuji, Agus Raharja, FS TV melaporkan.